Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali saama, moo mundiŋ be daa wo dundiŋ. Ali ye a je le. Bii meŋ be keeriŋ jaŋ bii, wo lemu tumoo meŋ na Ala Taala la noo naata. Ala na waatoo waati n ka a fo ko, ŋa a tu Mansa ye. Ali ye a je le. Ɲinnu mu ɲoŋ komoolu le ti. Moolu ka moolu buuɲaa saajiyolu la, i ka moolu buuɲaa baalu la, i ka moolu buuɲaa fanaŋ feŋ na muŋ ye a loŋ ko wo le mu ninsoolu ti. But His Excellency President Barrow ye buuɲaa baa dii a la, muŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲoŋ komoo ti. Ɲiŋ kamma la moo bee si a loŋ noo ka a fo ko tooɲaa, tooɲaa, yaara mansayaa mu tooɲaa le ti. Wo le mu ɲiŋ ti teŋ, baadiŋolu, ali ye a je ɲaameŋ. Ɲoŋ komoo fula lemu, muŋ ye a loŋ ko moolu ye ɲiŋ buuɲaa kerekere dii a la. Ka a naati naŋ bii, Mankamang Kunda, niŋ i lafita i be ɲoŋ komoo domo la le. Ntolu te a bula la jaŋ ka a maabee. Bari n si a ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko, n bee si soŋ ɲiŋ na, Ala la sooroo le mu ɲiŋ ti. Anduŋ ŋa balaŋ, ŋa tu fata balaŋ na. Oppositionolu, ali ŋa kafu ɲoo ma Ala la keeroo doroŋ ŋa soŋ wo la. Tumoo meŋ na ali ye a je le, niŋ atolu futata dulaa to, marandoo maŋ tara ali buloo kono, moolu ka ali buuɲaa saajiyolu la. Moolu ka ali buuɲaa fanaŋ feŋ na muŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ninsoolu la walla baalu la. Surtout niŋ a ye a tara ko maani muŋ ye a loŋ ko wo le mu duniyaa mara mansoo ti, Ala le sooroo ke. Muŋ ne ye a tinna ka a fo ko maani noo buuɲaa te ke la wo la? Woto ko niŋ i ye a buuɲaa, ali kana, wo kana ke haasidiyaa ti. Bari a ye ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko n bee si a muta noo ɲoo fee, ka a je ka a fo ko Ala la sooroo le mu ɲiŋ ti. Mansayaa mu Ala la sooroo le ti. Ɲiŋ buka forcé. Dukaaraa forcé kuwo bula jee to. Ko niŋ kabaa forcé to te ka niŋ bankoo domo le. His Excellency, bii de, masha Allah, ɲiŋ mu buuɲaa baa le ti. Muŋ ye a loŋ ko a bota moolu bulu, surtout a faŋ dooma, muŋ ye a loŋ ko bii a kafuɲoolu, a naata faŋ, mennu ye a loŋ ko i be dulaalu to, anduŋ kanoo soto presidentoo ye. Kuwolu buka forcé oppositionolu. Woto n be duwaa la President Barrow ye, siimaa la aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ labaŋ kuu ɲiiɲaa la. Ka a loŋ ka a fo ko de, Mankamang felenti. Ali ye ɲoŋ komoolu je le, ali ye doo hayinanti, ali ye ɲoŋ komoŋ doo fanaŋ je, i ye president ne buuɲaa la, Ala la sooroo lemu. Woto ko moo mundiŋ meŋ be siloo kaŋ naŋ, hani saayiŋ Ala la wo soori kiliŋ be tambi la, bari jumaa lemu. Wo be Ala dambaŋ ne buloo kono, woto ŋa ŋaniyolu yele ɲoo ye, ŋa n sondomoolu yele ɲoo ye, ŋa fata keloo la n dambaŋ teema. Ɲiŋ mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ jumaa lemu mansa koteŋo ti meŋ be a kaŋ naŋ, komeŋ waati wo waati a ka meŋ fo, a ko niŋ i be a keetaa la, meŋ be a keetaa la, a maarii si kayiroo ɲiŋ keetaa a buloo kono, anduŋ a si yiriwaa keetaa a buloo kono. Woto meŋ ye a loŋ ko saama Ala be wo le ke la, Ala doroŋ ne ye wo loŋ. Ala mu Ala ye a sooneyandi n bee. Baadiŋolu, n be wo le temboo to teŋ. Ali ye a je le, hay. You know, ali ye a je le a be temboo meŋ to. Oppositionolu wulita le, i taata dulaalu to, i ye i buuɲaa saajiyo la, i ye i buuɲaa baa kotoŋo la. Itolu maŋ ke mansa ti. Mansa wulita tumoo meŋ na, i ye a buuɲaa ɲoŋ komoo la. Bari silaŋ niŋ ali wulita koteŋ ali niŋ diyaamoo, ali soŋ Ala la keeroo la. Niŋ ali maŋ soŋ Ala la keeroo la, Seetaani le be buloo kosi la ali ye. Anduŋ wo dondulaa, meŋ be tantaŋ kosi la, n te daa ti jee de. N si wo kumoo ɲiŋ fo ali ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.